Molo sesimari. Ndiyaku-invite masigoduke secaweni. Mna. Yho. Uyaphambana ne? Hayi yini bethuni? Itheni uzawufuna ugoduka nami ecaweni? Joice, awundiboni uba ndine-stress? Andibonakali ne? 1 hour qha sesimari. I-1 hour. I-1 hour. 1 hour. Sotya ntoni? Itya ngoku sigoduke. Ndizaya njani ecaweni ndine-stress, Joyce? Iva apha ke mntasekhaya ndixelele. uThixo unamandla. Ujima naye na? Andiva? Xa usithi uThixo unamandla ujima naye na? Hayi andazi ke uyandohlula shem. Uyaphambana wena. Mandikushiye shem. Ukhawundiyeka, Joyce. Sharp.